Tabard. Tabard. Albo surkot. Moim zdaniem tabard jest jednym z tych nielicznych ubiorów, które są bardzo proste do uszycia, a jednocześnie pozwalają stworzyć ciekawy strój. Tabardy pod różną postacią są też ubiorem uniwersalnym pod względem występowania, ale i zastosowania. Raz, że jest to ciuch historyczny, występujący przynajmniej od XII wieku jako strój heraldyczny zarówno dla rycerstwa, jak i dla żołnierzy niższych warstw, aż do XIV wieku włącznie, chociaż już w bardziej dopasowanej formie. Z tego swoją inspirację czerpie Warhammerowa Bretonia, w której to tabardy noszą zarówno ciężko zbrojni rycerze, jak i prosta chłopska piechota. Idąc wyżej, aż do postaci samego cesarza Nilfgaardu, w grze Wiedźmin nosi on wierzchnią szatę, która poza intrygującym wzorem samej powierzchni, można by się spierać, że jest pikowana, jest w zasadzie zapinanym z przodu tabardem czy surkotem. Wracając znowu na ziemię, uszyty ze zgrubnej, brązowej lub beżowej wełny, tabard może stanowić klimatyczny, ciepły ubiór wierzchni dla postaci niebojowych, a w nieco żywszych barwach z naszytym symbolem wraz z prostym hełmem natychmiast pozwala rozpoznać postać strażnika miejskiego. Do uszycia mojego tabardu użyję bordowego materiału wełnianego z domieszką włókien syntetycznych. Ale z powodzeniem do tego ubioru można też użyć na przykład płótna lnianego czy nawet bawełnianego. Dla mnie praktycznie zawsze pierwszym krokiem w projekcie związanym z szyciem ubrań jest dekatyzacja materiału. Namaczam go w misce z ciepłą wodą z odrobiną proszku do prania, a potem kilka razy płuczę go na przemian zimną i ciepłą wodą, by zawczasu doszło do skurczenia włókien. Gdy materiał wyschnie, zabieram się za wykrój. Dokładne wymiary mojego wykroju możecie zobaczyć na filmie, a także pobrać ten wykrój poprzez link w opisie. Ja swój tabard uszyłem tak naprawdę z 1 metra bieżącego materiału o szerokości około 150 cm. W rezultacie mój ubiór ma długość poniżej 100 cm i kończy się około 10 cm nad kolanem. Jeżeli chcecie więc uzyskać dłuższy tabard, to wtedy musicie zakupić więcej tkaniny i wykrój umieścić prostopadle do tego, co ja robię na filmie. Jeżeli chodzi o szerokość tabardu, to ja osobiście wolę, żeby to był dość luźny ciuch, więc w moim przypadku obwód gotowego tabardu w miejscu pod wycięciem na ręce jest o około 1/3 większy niż obwód mojego ciała w tym miejscu i rozszerza się do samego dołu. By uzyskać jak największą szerokość, a jednocześnie maksymalne wykorzystanie wełny, moje 2 wykroje są wobec siebie obrócone o 180 stopni. Wykroje są tylko 2, czyli przód i tył, i są prawie identyczne. Jedyna różnica to wycięcie na kark w plecach jest trochę płytsze niż wycięcie z przodu. By pomóc sobie z kształtem ramion oraz wycięć na ręce i szyję, proponuję skorzystać ze swoich współczesnych ciuchów. Lepiej nie przesadzać z wielkością wycięć i w razie co powiększyć je przy pierwszej przymiarce.
Po wycięciu obu części składam je ze sobą i łączę szpilkami na ramionach i po bokach, co pozwala mi założyć strój i od razu przed lustrem ocenić, czy potrzebne są poprawki. Materiał zszyję na maszynie do szycia. Obie części ubioru złożyłem tak, by wierzchnia strona tkaniny była w środku, by skończony strój wywinąć na właściwą stronę i schować szwy do środka. Zostawiam spore zapasy na krawędziach materiału, po około 2 cm, ponieważ szwy będę zabezpieczał ręcznie. Jedną z 2 krawędzi przycinam do mniej niż połowy jej początkowej szerokości. Następnie tę dłuższą zawijam wokół krótszej. Całość kładę na płasko i przyszywam ręcznie ściegiem obrzucającym. Zabezpieczy to brzegi przed pruciem. Zabieg ten wykonuję na ramionach oraz na zszytych bokach. Po tym zostaje już wykończenie wszystkich brzegów wokół otwartych części stroju. Krawędź zawijam podwójnie do środka i przyszywam tym samym ściegiem co wcześniej. Tutaj zwracam uwagę, że jeżeli nie przeszkadza Wam widoczny na wierzchu ubrania szef maszynowy, to te krawędzie możecie znacznie szybciej zszyć maszynowo. Na tabardzie, który uszyłem wcześniej, pokazuję inną ciekawą metodę wykończenia. Krawędź wywinąłem podwójnie na zewnątrz i przyszyłem ręcznie kontrastującą lnianą dratwą. W zależności od Waszych upodobań, z przodu i ewentualnie z tyłu możecie zrobić rozcięcie. Pamiętajcie o jego obszyciu. Możecie także nie zszywać do końca boków, by uzyskać rozcięcia po bokach. Według mnie przy krótszych tabardach te wycięcia nie są konieczne i jeżeli obwód tabardu jest wystarczająco duży, by nie ograniczać Waszych ruchów. Ale jeżeli wizualnie się Wam podobają, to jak najbardziej je zróbcie. I tak otrzymujemy gotowy tabard. Możemy go już nosić, ale w dalszym etapie można też do niego przyszyć z tkaniny innego koloru jakiś symbol lub herb. Zachęcam do subskrypcji kanału oraz do polubienia mojej strony na Facebooku. Link poniżej w opisie. Jeżeli macie jakieś sugestie, co chcielibyście zobaczyć w następnych filmach, to zachęcam do ich przesyłania w komentarzach albo przez Facebooka. Do zobaczenia!